Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah dan insya Allah kita semua ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yakinlah, Pak Ibu, makkeda aga nolai alena silessuretta e almarhumah Muna Syufa. Iya, tapi melo maneng mo yola. Kata Rasulullah, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu, siddi babang naseng Nabitta. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang dikecualikan oleh Allah. Nabi sekalipun. Iya. Jangankan Nabi, Pak Ibu, malakal maut sendiri mate. Iya. Siapa yang eksekusi nyawanya malaikat Israil? Adalah Allah sendiri, dijelaskan dalam riwayat, Pak Ibu. Jadi Puang Allah Ta'ala sendiri cabut nyawana, iya, malakal maut yarega Israil. Jadi tidak ada yang terbebas dari kematian, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Engka siddi kisah, Pak Ibu. Kisah Nabi Musa alaihi salam. Kenal Nabi Musa? Ibu, kenal Nabi Musa? Kenal di mana? Engka to ko Cempa makkeda kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, makkeda kau melo keriwa masih gaya. Keluargana Firaun. Nabi Musa alaihi salam adalah salah satu nabi yang panjang umurnya. Satu ketika, Pak Ibu, didatangi oleh umatnya yang beribadah selama 500 tahun. Makkedai ro ummana, Musa, de'ga je pale naweddikki mabbicara idi sibawa Puang Allah Ta'ala? Naseng iya. Magi? Pudangi gare Puang Allah Ta'ala, 500 na tau jihi makkasiwiangngi. 500 na tau massempajangngi. Kira-kira yako mateka, enrokaro suruga agaro kira-kira nanuang Puang Allah Ta'ala? Iyaro pudangi Musa. Masya Allah. Nabi Musa bercerita dengan Allah, napalettukangngi pasanna umma'na. Ya Allah, ya Rabb, engka jero ummakku e 500 ni taung makkasiwiang. Kira-kira yako mate, Puang, surga apa yang Engkau tempatkan kepada umatku itu? Apa kata Allah? Musa, sampaikan kepada umatmu bahwa saya akan tempatkan dia di neraka yang paling bawah, kata Allah. Masya Allah. Ibu, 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 matinro iya je tu. Ada tu semua boleh. 500 taung makkasiwiang, Pak Ibu e. 500 taung makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, Musa, sampaikan kepada umatmu itu, saya akan tempatkan di neraka yang paling bawah, neraka Jahannam, kata Allah. Lisuni Nabi Musa pudangngi ro umma'na, makkeda, magi Musa, purana gi siruntu Puang Allah Ta'ala? Sampurna. Wah, kareba madeceng tu, makkeda Nabi Musa, iya, kareba madeceng. Jadi kira-kira ko mateka, Musa, kenro karo nataro Puang Allah Ta'ala? Nasengngi, koko budakko. Tania suruga nanro taro Puang Allah Ta'ala, nasengngi, aga yang paling, neraka yang paling bawah. Hah? Na 500 na je tau makkasiwiangnge. Mapa nangka neraka jahannam melo naponro Puang Allah Ta'ala. Tapi ndak apa-apa, wahai Musa. Saya terima. Iya ko iyaro elona Puang Allah Ta'ala tarimani. Tapi sampaikan lagi kepada Allah sisa, Pak Musa. Iya ko napatamaka okko ri neraka jahannam Puang Allah Ta'ala matu, sampaikan sama Allah, tapaloppoi aleku, besarkan badan saya, supaya pada iyaro lebba'na pintunna babanna neraka jahannam. Iya ko engka to melo tama, de'na naulle nasaba magi, engkaka okko yolona iyaro babanna pintu neraka, lapa itoi melo tama. Itu yang saya minta kepada Allah. Ipalettukasi Puang Allah Ta'ala ko Nabi Musa, ya Rabb, natarimani madeceng iyaro ummaku, ya Allah. Kalaupun Engkau ingin tempatkan dia di neraka jahannam, ya Rabb, tapaloppoi gare alena supaya de' nagaga tau tama. Mancaji pallapa iko yolona nerakata, ya Allah. Apa kata Allah? Sampaikan kepada umatmu itu, ya Musa, bahwa ketika dia meninggal dunia, nasabakiwi karena dia peduli terhadap manusia, saya akan masukkan dia ke dalam surgaku, kata Allah. Masya Allah. Ibu. Ibu. Gara-gara peduli kepada manusia. Siddipi, Pak Ibu. Ya. Abu Ayyub bin Hisham adalah seorang ahli ibadah. Ya. Iya ko makkedaki sempajang parellunna wai aja ni aku tanangi. Setiap malam beliau bangun salat tahajud. Setiap malam. Iya. Ahli ibadah. Satu ketika motoi massempajang tahajud ri tangnga benni. Oh, Ibu. Ya sama namo ki moto tangnga benni. Moto ki maga. Eme. Masya Allah. Moto ki mannasu. Oh iya, massempajang. Tabe, de'na iya manenna tu tau moto e teme ri tangnga benni, Pak Ibu, de'na iya manenna tu matinro, yaleng nikma ko Puang Allah Taala. Makanya tu panritata iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Taala. De'na iya manenna tu matinro, Pak, sukkuruki iya ko natodduki Puang Allah Taala ri tangnga benni. Sebab kenapa? De'na iya manenna tu matinroe, yalengi teddu ko Puang Allah Taala melalui kan kencing. Makanya Puang Allah Taala, otoko. Rata-rata iya ko melo ki teme, Pak Ibu, tette 1, tette 2 di. Alarm nalengi Puang Allah Taala, Bunda. Biasa lalo ji idi iya ko to moto tangnga benni. Moto ki teme di, naibukka matae. Tattutu matae tu tim. Jadi, pura rasa tu maddessi. Alaki wai jenne, Bunda Besti. Iya, iya. Lalu kemudian sholat tahajud. Sebelum sholat tahajud, abih, awaliki dulu dengan sholat sunnah taubat. Biasa menemukan massempajang taubat, Bunda. Jangan pernah lewatkan setiap hari kita sholat sunnah taubat. Iya. Kapan waktunya, Ustaz? Ini meni. Ya, sholat sunnah taubat. Tapi liwa pi kanja'na ko moto ni tangnga benni sebelum sholat tahajud didahului dulu dengan sholat sunnah taubat. Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi. Ironi ana, Ustaz, wah, ini de' jenna ya apa bahasa Arab? Tapa bahasa Indonesia. Ustaz, de' jenna bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi. Iya. Mannia ka massempajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allah. Di rakaat pertama, naseng anre gurutta, Kiai Abdul Somad, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafir. Tapalamo Al-Kafir? Cuma hati-hati ki ko tabaca Al-Kafir, Pak. Biasa de' namelo lettu, umur taputar. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Mappikkiri na sakenro na tucappa'na ya. Gure bainena pole monri nasellaku. Massempajang barajama sibawa lakkainna. Opa, jadikan rumah kita ini baiti jannati, kata istrinya. Oke, jadi to massempajang mangaribi matu, Pak, ayah. Oke, si besti. Tama i mangaribi massempajang barajama sibawa bainena. Lobbini anakna. Nak, sini ko, Nak. Maki berjamaah sama ayah. Masya Allah. Makkatabbir ini lakkainna. Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Ya Allah, syukur. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Rabb." Nabaca di Fatihah, de'pa namakkatabbir bainena, tuli syukur mopi, syukur kami te kasi ayamu, Nak. Sesenna nabaca pangngumpu Al-Kafirun. Apa mulani mause bainena nasaba mateni. Iya, mana kodi naruntu jappa. Takkalu-kalu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Akhirnya bainena, "Wah, iya nih, gua khawatirkan. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد." ولا أنا عابد, biccu ni saddanna makkeda bainena monri laku. Gilingi najawab naseng, "لكم دينكم ولي دين." Akkadai anakna, "Salani ayah." Tania sambunganna nasambungan. Jadi, ko motoki massempajang tahajud, awali dengan sholat sunnah taubat. Kanja toje saddi pellai, mabela je tisue. Ya aja, aja. Makanya disaddi. Oh, mate memang iki pas. Pantasan turukku saya. Aja nabi mang, iya aja. Iya, bela lada. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah, ya pada tapale Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Pada-pada moi lampena, silampe-lampe. Setelah itu memberi salam, ilo dampeng sininna dosa-dosa okko Puang Allah Ta'ala, baru kita lanjutkan sholat tahajud. Abu Ayyub bin Hisam adalah seorang ulama ahli ibadah. Setiap malam dia bangun sholat tahajud, moto manaha massempajang tahajud. Engka tau mabbaju pute tudang okko birinna bujunna, riolo ka bujummi. Ega. Rata-rata bujungnge lalengngi bolae. Motoi melo malo jenne, engka manaha tau tudang okko bujunna. Makkedai Abu Ayyub bin Hisam, "Siapakah gerangan engkau?" "Saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah." "Weh, makasih banyak, Puang. Inilah buah ibadah saya, salat tahajud setiap malam. Makasih ya Allah." Aga tosi pale mukatanna itu. Wah, ini yang saya pegang ini adalah catatan hamba Allah yang bangun setiap malam. Jadi tabe pai. Ternyata kita yang bangun setiap malam salat tahajud tidak terlewatkan dari catatan malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Nacatatki malaikat. Maka moto ero takkue. Tadi moto teme, moto yang sampajang. Semua hamba Allah yang bangun salat tahajud dicatat oleh malaikat itu. Kata Abu Ayyub bin Hisam, berarti engka nasakku okko tu. Makkeda malaika e, "Iyanaro Abu Ayyub bin Hisam, de gaga asakku okko we." Ah, saya ini sudah berpuluh-puluh tahun salat tahajud, masa de gaga asakku tu, nasa de gaga. Setiap saya ingin menulis namamu, wahai Abu Ayyub bin Hisam, setiap itu pula Allah melarangku. Eh, aja muki. Makkeda Abu Ayyub bin Hisam, "Aga memang je kasi salakku?" Makkeda iyaro malaika e, "Lihatlah di seberang rumahmu, bali bolamu. Malasa de nengka mucelle-cellengiwi. De namanre de kasi nengka mubantu-bantui," kata Abu Ayyub bin Hisam. Allah benci mereka yang hanya memikirkan ibadah, tapi dia tidak memikirkan tetangganya. Yang dia pelihara adalah hablum minallahnya, tapi hablum minannasnya tidak. Itu saya benci, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bu. Ya, Bu. Pak Besti. Tasagamai makkeda massempajang ki natama ki suruga? Belum tentu. Oh, Besti. Belum tentu. Tuli massempajang makkeda tama na suruga. Belum tentu. Berapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah melaksanakan sholat, Bunda? Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah melaksanakan sholat, betul? Nappa iya ko maccurita, tania na limanna napake majillo. Timunna mani. Maga siko je, yanu, niga. Masya Allah, timunna mani napake majillo. Maga siko je, Aji Rasna. Contoh, contoh ni. Oh, dulu. Maga siko je, na makalella je tetappamu, yanu, niga je. Biasa ya ko mita ka makkunrai makkoro, Bunda, biasa kami ladang, Puang, aja tapalisu timunna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Betapa banyak orang yang kita sakiti hatinya, mappura ki massempajang. Iya. Nappa iya ko nacurita bali bolana, Masya Allah. Nasengiro bali bolana memang mega duina. Iya, sugi. Tapi ero anakna iya ko ele ilai mantara ilai jempui, maga ti ko ilai mantara ilai jempui. Nappa ngoje. Aku memang situ. Iya. Nasadai kita canrina, maga kita ko canrina to masalah buat lo. Tapi aloga ka, aloga ka, aloga ka. Daripada iro anggotaku, Pak, lo Jakarta maloga. Ko pole jo Makassar sibawa Pinrang. Masya Allah. Makkeda ero Mangkasa e. Ini teman-teman pada kemana ngaseng sih? Maka to iyaro anggotana, Pak, ko Jakarta, iyaro to Pinrang, maka mungkin pada lemak golo kali. Deh, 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 talewana logana pada maggolo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, magi je tau e, magi. Naseng anakku ya itarana massikola de pagaga mantara de pagaga. Pekko itarana engka mantara engka jempui na nappa TK. Naseng de SMA de anakku, jelle kau nana, jelle jempui. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sembarang apa di. Jadi, kata Abu Ayyub bin Hisham, "Weh, itaku na itu massempajang, apa nanti gaga sakku tu?" Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala benci manusia yang hanya memikirkan hubungannya kepada Allah, tapi hubungannya kepada manusia dia tidak perhatikan. Apa kata Allah? "Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu." Kita dalam keadaan hina, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yang membuat kita mulia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Iya. Makanja hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, makanja to hubungatta lao ri padatta rupa tau. Masya Allah. Tetangganya, dia peduli terhadap tetangganya. Iya. Dinangkana si bombe-bombe. Nih, mesti? Iya. Itu kaka, ini kan ke bombe, na ko yakka lebih mana di mana? Alhamdulillah. Weh, tapi mun tadi jangan sampai weh buruk nih pakaian seragam. Pakkutana ko onna ko Pu Imam makkeda jamaah tamu ke jadi lo, nasembah pas. Nappa na bisa dini masseraga. Akhirnya makkedai Pu Imam, kebetulan engkai Pak Ketua. Iya, nah, majjanci dengan di barangkali mana. Mudah-mudahan. Tapi jangan sampai buruk ni, maega ni buruk. Seragatta Bunda Besti, tapi yang kamu apa bombeta? Degaga gunana itu, buruk bawang itu. Seragam. Ya ko engka mopa bombeta. Maja mopi hubungatta lao ri lakkaitta, na buruk ni tellu ni lima ni buruk seragam. Tuli tagarra-garra mopi lakkaitta. Malommo, malompo mopi saddatta ko lakkaitta, Bunda Besti. Tabe, tabe, Bunda. Majelis taklim itu membawa kita kepada hal-hal yang baik. Yang tadinya tabe pannanakang, pas tama ke majelis taklim aja ni pannanakang. Alhamdulillah. Opa. Opa. Paja ni pannanakang. Ade, Pak? Opa. Tabe, Pak Ji. Iya, ko tama ke majelis taklim semuanya berubah. De na to manenna ko lakkai. Apa to aja sasna si matinro-tinro. Namu melo matinro siula, Bunda. Aja to micai. De na cocok. Apa sih? Tabe, tabe, Bunda, tabe, tabe, Bunda di. Iya. Seorang istri harus memuliakan suaminya. Iya. De nawedding nagerra-gerra lakkainna, de nawedding maloppo saddanna ko saddanna lakkainna. Ustaz, ai si matinro-tinrona mi je, namu melo matinro sitau. Aja tu micai. Itulah ujian ta, Bunda, ujian. Nah, idi matoje tu pilewi. Ayalena mani. Itu ujian ta, Bunda, ujian. Sama lagi. Iya, dia tu idi makkunraie, tapi tidak bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Iya. Itulah sehingga yang ada hadisnya adalah seorang istri harus memuliakan suaminya. Harus taat kepada suaminya. Sama lagi. Iya, tu idi makkunrai malomo kita masuk surga, Bunda Besti. Gampang masuk surga itu perempuan. Cukup massempajang bawang, namu de tu massempajang sunnah. Cukup mappuasa ki bulan Ramadan, namu de tu mappuasa sunnah. Dan yang ketiga, taat kepada itu, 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 itu. Mudah masuk surga. Namu de suami apa dulu? Tabe, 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 Bunda. Namu de gaga zaman-zaman nanti, tabe. Iya. Namu pekkogi yang jelas itu statusnya sebagai suami. Hormati dia, hargai dia, bahagiakan dia. Kenapa? Karena itu pintu surganya, Bunda, Bunda. Kalau suami tidak rida, tidak akan masuk surga. Mario mi melakkaita ko mati, weh, nala deceng muala dikasih. Liwa pandanakanna je. Nanti kita masuk surga seorang istri kalau suami turun, ya Allah, liwa tu kasih kanjana kasih. Limbani tu lori pamaseta, ya Allah. Terimalah amal ibadahnya, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Masya Allah. Berarti suami kita ridho. Merasa kehilangan ko to mati. Tapi engka memang toje makkunrai, ya ko mati mariu milak dengan, oh, nala deceng, alhamdulillah. Dia tu gapa gaga ko di makusau. Ya ko padero, tabe Aji Kadir ko sungguh minasa, Pak Ibu. Opa, opa, iro Aji Kadir nappa siminggu matina bainena botting. Oh, hebat ya. Ilawi yoko majelis taklim e. Assalamualaikum. Makkeda Aji Kadir, niga je tu? Nia ko je, iya je majelis taklim e. Si Rahma, contohnya. Maga ki je? Ji, lo muna nyawamu nappa siminggu matena ji makkunrai lo ko botting makkeda magai, natanya ko dimu. Oh, iwaja yoko Aji Kadir. Makkeda majelis taklim e, Aji, kupudammi makkeda depa kasi namarekko tu kasi e. Mayana ji makkunrai lona ki botting nasa. De memang topa namarekko nasaba wattu pabbusiangi. Liwa pawali-walina. Makkada siseng majelis taklim mewaji, Ji Kadir, lo mappudangi, kupudangi, kuparingerrangi. Makkada we nappa kasi siminggu matena tu Aji makkunrai kasi lona ki botting, iya melo kupudangi. Makkada Ji Kadir, oh melo mak mupudang, aja na naiya mupudangi indo aja na. Disunakko aja na, makkada makkunrai, magatosi, aja na naiya mupudang, engka ro bali bola lo mupudang. Magatosi raji bali bola, Aji Mamu, iyaro lo mupudang Aji Mamu. Eh, magatosi Aji Mamu. Iyaro Aji Mamu, depa namate bainena botting, iyaro lo mupudang. Liwa iyaro, Pak. Iya, puna sengi seminggu ni matena baine ku angkare, Aji Mamu e. Aji Kadir, Aji Kadir, caritana Aji Kadir. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan? Maga? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tapi seorang perempuan harus hargai, hormati suami kita. Iya. Aga toje sasana sisi gana jama-jama namun dia gana jama. Muliakan dia, hargai dia, taati dia. Itulah pintu surga kita, Bunda. Iya tu idi makkunraie. Tania appala lopota, tania okko sempajatta monro, tania okko puasata monro, tania okko sidekkata monro, tania okko hajita monro, tania okko umrata monro. Appala lopota, Bunda, engka okko bapak-bapak e monro. Hei. Hei. Appala lopota engka okko bapak e monro. Makanya muliakan dia. Iya. Ah, iko apa nangka Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Iya. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, tatongko-tongkokan yang ada lakkaita, Bunda. Iya. Iya, ko nanre lakkaita itu anre tapassajangi, kata Rasulullah, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan apa ya? Ikan apa lana? Ustaz, siapa dia kata lakkai, Ustaz? Wedding lakkainna bali bolai palenna. Ah! Tania appala taruntu, Bunda Besi, tania appalang. Abala. Bapak Ibu sidang jamaah dulu. Eganna appalanna tu makkunrai. Iya. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, makanya tuli mangi-mangi toje iya. Seorang mangi, mangi, mangi. Ganggu-ganggu tuh, bisa. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Ya. Pakatoje Pu Imang pakaya. Iyaro kupujiang ya imanna masirama. Ya. Oh, Ica. Oh ya, serba bisa. Paka, paka. Serba bisa. Kegani gangkanna ceramah ero. Oh iya, silakan. Gara-gara Pu Imang ya. Jangan lupa ini ceramah. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, Bunda, tapassadiami bawang air minum lakkaita. Tatongko-tongkokang ise'na mejangnge. Engka lakkaita pole majjama na inung itu tapassadiangi. Kata Rasulullah, pahalanya seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Engkalingai. Eh. Eh. Tangkalinga moga. Cukup wae rinung na tapassadiangi, Bunda Besti, lakkaita wae rinung, ya ko degaga kopi teng, ya ko degaga teng susu. Maaf. Susu Frisian Flat, cap bendera. Apa susu sih? Iya, ko degaga susu cukup wae pute na tongko-tongkokang ya ko yase'na mejangnge. Engka lakkaita pole majjama na inungi, luar biasa pahalanya. Iya. Mana sih? Iya to, makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Lo si kamu lagi male tas tadi tisu. Iya tawe. Wala siseng itu. Wala siseng lo. Aja, aja lagi. Nih to naji makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Tega si lakkainna pole majjama na goreng siseng. Oma! Enroki je! Sekarang ki je mabbali bola ya, apa bolana wademmu e? Makanya lakkainna, malupuki je na soe, sayang, onnang mopa je itu passadiangi yang kana itu ko rice cooker. Ko rice cooker itu. Iya tu akkajue sibawa pakanreang engka tu lamari biasa mupanrekang 20 tahun yang lalu buru itu engka tu laleng kutu. Wettunna botting berarti. Engka laleng na setelah mario kutu. Iya ko pura ko manre bissai pennemu, ah. Oh. Engka tu makkunrai makkoro, Bunda, di? Degaga ko, he. Iya. Komite. Yang dipoiloi. Tawe, Bunda, we. Opa. Opa. De, iya ku engka makkunrai makko, pa, oko. Andi Makasawe melo tulung aja taparakai. Iya. Aja taparakai. Jadi, Ustaz, tambaiwi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manre lakkainna tassidu-sidu ni. Weh, napudasi sengana. Weh, lo ko minung ko tu galongnge, he. Tassidu-sidu ni lakkainna, Masya Allah. Ustaz, tania Jessica te ko pasadiangi lakkaikku saja siaga pale. Nasa sigalong. Allah, konraian kuttu. Di, itu gaga ko di. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, semua ini adalah amal ibadah dalam kehidupan kita. Iya. Sebagai apa? Sebagai persiapan menuju kematian itu. Iya. Nasaba tawe pae. Akko mututu jokkata, jokkata, wi, naumungka segi pokatte okko masigi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kasi jero mate ro. Lele lori pamasena alena almarhumah Iramlah, itu masih Iramlah. Enroi. Itu hadir. Iya, ko mututu jokkata, Bunda. Na iyaro mateangnge tame, de na makkita tau matoa apakah tau malasa pade. Iya tu tau matewe pattani tau malasa, benengi tau malasa mate, na mitta mate, mate mana ni te ko rumah sakit. Iya, tapi bukan. Benengi tau matoa mate. Mitta mate na Pung Ajitta. Iya. Baik, tani mitero. Iya. Benengi tau matoa mate. Mitta ni mate na Pung Ajitta. Iya. Tapi tania tau matoa mate, Bunda Besti, tania. Iya tau matewe. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini ajal pura napattantui Puang Allah Taala, pura nagarisi Puang Allah Taala, de naweddingi palisu, de naweddingi pamaju, de nawedding, iya ne. Alena Munasifah. Iya. Beliau ini meninggal di umur malolo mupai. Malolo mupai. Nasaba makkeda Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun. Umuruna ummaku nasaba Nabitta 60 dan 70 tahun. Bennengngi ase ki, ase. Aduh. Ase. Iya, ase. Iya, padi. Bennengngi padi ki. Sangking-sangkinganna na ki. De'tu, oh, de'tu gaga ita tomatoa. Siaga ni umurta? Idi undi. Malolo mopa kau majita. Jani umurta ni, jani umurta. Enneng ni pulona? Siaga ni umurta? Siaga umurta, Ji? Oh, nallupai ki malakal maut. De naita. Ayo de ku matappa ko 75 ni umurta, Ji. Iya, nappa ki jawita 35 te. Iya. Iya, itu masa, masa 75 makkoro. Iya, betul. Aguru ki ben mesti. Pasti engka baca-baca, pasti ada amalannya beliau itu. Iya. Oh, berarti dipabbiccekangngi. Masiga matoje tu mate pabbiccekangngi masiga. Iya, iya ko engka makkunrai tuli nanannaki lakkainna, masiga mate tu. Iya ko engka makkunrai pabbiccekangngi tajenni. Naumungkan gitu pekatte itu. Tapi yang namanya kematian tania pabbiccekangngi di. Iya. Tapi ada satu hadis Rasulullah, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Ko tau makanja. Ri wattunna purani sampajangi melo ibawa lao kiburue. Apa kata si jenazah ini? "Qaddimuni, qaddimuni." Masya Allah. Iyaro tu ko nana ya biasa moto ka magguru mallago, Pak Ibu. Cuma ko takkala menre sadakku biasa tu ko nana, duh, de nulle no, takacilla ya sih. Kata si jenazah, "Qaddimuni, wena, we keluargaku, pasigaki na mubawa na, pasigaki na aja muponro kona." Iya ko tau makanja mate, jangankan setelah disolati, pada saat disemayamkan. Si jenazah menyampaikan kepada kita, "Qaddimuni, qaddimuni." Makkeda alena munasyifa, pasigaki na mubawa na, pasigaki na. Magi sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu. Iya ko tau makan. Tapi ko tau koro-koroang mati. Ih, tau semesa koro-koroang? Peddi ati koro-koroang. Pabbiccikang koro-koroang. Tuli nanannaki lakkainna koro-koroang. De nengka napassadiang enre lakkainna koro-koroang. Iya, aga pi? Mega bombe'na koro-koroang. Liwa pi koro-koroanna itu tau engkai bombe'na itu. Nasaba magi, makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, baunya surga kita tidak akan cium. Ya, ko maega bombe. Oi. Ayo. Mega bombe. La yadkhulul jannah. Makanya sampaikan sama keluarga. Iya. Tae Bunda di, idi tu mi tu tuli kuparengngerangi apa tu urane, de gaga tu sibombe-bombe ku urane. Iya, ko engka urane sibombe-bombe, makkunrai itu. Iya, maksudna sipa'na masih makkunrai tanya. Iya, ku urane di jalan sibombe-bombe itu. Iya, iya, ko mida tu, iya, ko salah paham, biasa sibawa. Hah? Sibangkung. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aina ma takunu yudrikkumul. Makkeda Puang Allah Ta'ala, jamaahna masira makkenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Mengikutimu, kata Allah. Jadi aja na tellau ya mateang, Ibu. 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 Aja na tellau ya mateang. Biasa to itu ibu ya, ko masussa-sussa ni pakkeruan, biasa ni masuk ada nama kalian lain. Ai, ya ko mako disussa udah bira mani matewe. Biasa ki? Bukan biasa. Ih, rata-rata makkunrai Bunda di, tapi ko maccio moi majelis taklim, insyaallah. Iya. Matanraja itu tau de nengka na maccio majelis taklim sibawa de, biasa majelis taklim sibawa de nengka na majelis taklim. Iya. Matanrang, bercahaya tappana itu Pak majelis taklim pada itu yang hadir ini, ih, bercahaya mana juga kita tappata, Bunda. Alhamdulillah. Iya. Gara-gara cahaya lampu. Karena kenapa? Selalu hadir di majelis taklim, Masya Allah. Selalu dihadiri, disaksikan oleh malaikatnya Allah, dirahmati oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya orang yang, perempuan, istri yang selalu majelis taklim, oh iya. Iya. Tapi Pak, ya ko melo lo majelis taklim, beneta Pak. Kalau manganna talliangi Pak baju masuli, alliangi baju sisisa. Iya, tapi Pak, alliangi Pak jiblas sisisa. Iya tu nero jiblas sisisa Pak. Engka ro Haji bendaharana Masjid Muhajirin. Ternyata engka pakeanna 32 juta. Sini pasang. Haji Oda, Haji Oda. 32 juta hargana. Menurut informasi yang saya dengar itu engka maneng ni warnai nelli. Lora kita nih. Ada harganya, Pak, jilbabnya Ibu Haji itu 14 juta silampa. Opa. Opa. 14 juta silampa. Iya, ko idi baineta milau makkoro urut tu maneng di bulu-bulu kalepai. Masya Allah. Tapi memang kan usaha tallo memang okko sidra pale. Iya, mega memang duina, aja tacciori budi. Iya. Iya, ko meloki masisesa di kawena natalli. Iya, pangka matoto sempo-sempo. Iya. Nasaba pa melo kamalli sisesa, makkeda lakkainna, "Wei, alli lalo ko sayang." Alli ko nomor dua. Makkeda bainena aga. Aga dua. Weh, Pak, to semua aja hargana sisesa. Iya. Paling itu jilbab paling matanre itu 300 sabbu aga. Makkeda lakkainna siaga memang nasa, "Weh, engka 1,5 juta kaminang masempo." Jantungangi. Istri pejabat kutanai, Pak. Puang, kira-kira ero engka mopa gese ero 1,5 juta ero sesena, biasa sih. Ada yang 7 juta, Ustaz. Silampa. Opa. Opa. Asanna mopa, merekna mopa sisesa. Masessa memang. Iya, iya, talian ni kawe. Nomor dua tadi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi tali susi. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul," aja ne taillau yang mati, yang ini sama lagi. Kematian itu akan datang sesuai dengan apa yang sudah digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja ne taillau yang mati, yang Bunda. Iya, naciangi agamata. Di, budi? Iya. Bahkan napagurumi agamata, napaguruki Nabitta, ya ko masussa-sussa pakkalendangnge, mohon ampun kepada Allah. Angkat tangan kita berdoa kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh, Puang, ya ko maega deceng napapole atu sugangi tapatuka. Tapi nayakia, "Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li," ya ko maega deceng napapole mateangnge idi bali Puang. Ini yang dianjurkan oleh agama kita. Tapalami? Dek, Bang. Jadi, aja na ulangi, Bunda. Buka bawang naki channel YouTube Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe maksudnya. Makanya reka pengala si perengara apa, Dik? Apa, Dik? Ditambahi 5 menit, di. Ya, ditambahi 5 menit. Aga? Melo mabbuno, Ustaz. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi sebelum malakal maut diperintahkan oleh Allah untuk hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita persiapkan diri kita menuju kematian itu. Alhamdulillah, ternyata kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, adalah bekal untuk menuju kematian. Ah, mappadang kau, Ustaz? Lalu bawa miji hadir. Tapi, tangkali. Maka Nabitta, barang siapa di antara umatku, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman," barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo matuntu paddissengeng, niatna melo ilo mattasiah, kata Rasulullah, maka langkah kakinya itu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jokka-jokkana ajeta menuju ke tempat ini, Pak Ibu. Insya Allah. Itulah yang menjadi asbab, sebab akan ringannya langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apapun yang ada di sekeliling kita malam ini, apa mula tasalai bolata, semua yang kita lewati itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kursi yang kita tempati duduk, Bunda, akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Akan memberikan syafaat di mana tidak ada lagi syafaat kecuali syafaat yang diizinkan oleh Allah. Salah satunya, salah satu tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu yang akan menjadi syafaatul lil uzma. Ya. Itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Itu yang akan membela kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tu, ko tama masigi, Pak Ibu. Aja kita mangongko onroang. Hei, hei, aja kita mangongko onroang. Iya, tau semua tu asanna tu kapli ga apa ga pokokna mangongko onroang. Magi ko tama masigi mangongko onroang. Iya, ko mangongko ki onroang, Pak Ibu, siddimi. Padahal semua yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya, ko mangongko ki onroang. Nah, iya watanna, nataro memang sajarana. Iya, ko engka palette micaina, terlambat apa lah massempajang. Wah. Itu gaga ko Masjid Rahmah? Ah, mega. Tai mapparengngerang ma Bunda, Dek. Apa? Iya na tu to lette-lette ko to massempajang sunna. Allah. Pura siki massalamualaikum, lette siki. Artinya apa hikmahnya? Deje tu to lette-lette bawang taniro. Tapi hikmahnya, semua yang kita tempati berdiri, yang kita tempati bersujud, akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi aja kita bangun konro, deh. Weh, aja bangun konro. Itu jeruk memang. Ya? Orang malappi. Oh, ya, apa orang malappi gini, beri. Iya. Oh iya, iya, ko tolette-lette ki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, apa? Apa? Aja kita mangongko onroang, lette-lette ki massempajang. Oh iya. Cuma aja tosi di bapak-bapak eloki onronna makkunrai massempajang, salah tosi itu. Okko toni tu he macenni he. Ya lo, ya. Semakin banyak yang kita tempati beribadah, semakin banyak saksi kita di hadapan Allah. Ini yang kedua. Iya. Yang ketiga, ternyata apa kata Rasulullah? Iya, na tuda-tudatta iwenniwe, tuda-tuda kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Saking riona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, nobbi malaika'na. Malaika. Oke. Engka tu atakku okko Jalan Andi Makassar, lorong siddi, sebelah timurnya Masjid Rahmah, nokko sabbi, engkani tu sipulu-pulu okko tu atakku tu. Sami'na wa ata'na, parenta dilaksanakan. Malaikat OTW langsung ke tempat ini, Pak. Menyaksikan kita, tidak hanya menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah. Kalau malaikat yang berdoa, diterima atau tidak? Diterima, Pak. Apa doanya malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njo, Pak, tasalai itu kaderata, Ibu, njo. Oh. Njo, Pak. Iya. Mangandi teh. Iya. Njo, Pak, tasalai itu kaderata, Pak, njo, Pak. Iya. Pura, pura, pura ya dampung ini sini, satu. Inilah yang istimewa di hadapan Allah. Iya. Iya, mau iya, iya, apa je tu cara mai? Iya, lemo je tu. Iya, na tu biasa engka tau yobbi okko bainena. Opa, imang siko je. Weh, talo maringkalinga tasia kinro je. Okko te, na anu je. Munasif. Ai, lo nako sayang. Iya, lemo je tu tuli napakkoli-koli ustaz itu. Ko tania suruga neraka. Iya, lemo itu napo. Nako. Nako. Makkeda bainena, tolona je. Ai, lo nako. Asal nggak mau ke kosas sih. Ih, sipuji ko kan. Engka de bini na kinro ko je susing ustaz besti jiri. Elang di poeloi. Yolo na sesa tapan tujang ke tempat malu buroncong itu. Viral le. Ya si gale pamali buroncong bunda. Iya. Ya ko lalo ki corona melo ladde ki made buroncong de gaga duit apa. Lepa bane tetap bane sak. Kada ustaz besti pajai. De. Ode. Ode gaga duit tanah melo ladde ki manre. Cuma jatuh situ makkuling-kuling. Pakai tu ki perasaan, Bunda. Iya, lepa bane, Bunda. Iya, mega ya kan pura kuaja. Alhamdulillah. Iya. Tapi kubudangi makkukue rupa bulu buroncong makkaraka potoang, aku angka potoang. Nih, pura ero, mo ya ko makkoli-koli ni potone ero, kusebarkan ya ko majelis taklim, kira-kira tau sega iye. Iya. Uli mala buroncong iye. Masya Allah. Dih, iya lepa moki wonda. Ko melo ladde ki na de gaga duit tabawa lepa moki, insya Allah. Nukman Besti yang bayar. Oke. Purani ku berapa bulu buroncong. Ifoto ki tu, ifoto ki. Iya, situ tadi sampai foto ki, iya. Iya, ko makkoli-koli ni ku paviral ki. Ku patama ki ko Facebook Corona Nukman Besti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, iya. De patasalai onrong tudangatta, inilah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dan memang iyaro agama, Pak Ibu, ipakkoli-koli memang, Pak. Pakkoli-koli memang, Pak, yasengnge ceramah agama. Nabi Nuh. Kenal Nabi Nuh? Masa sih kada kenal? Nabi Nuh 900 tahun berdakwah, Pak Ibu. 900 tahun. Susah itu mendengarkan, hadir mendengarkan ceramah, susah, Pak Ibu. Nabi Nuh 900 tahun macceramah, maddakwah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 900 tahun. Siaga mi tau maccio, Pak Ibu? Kurang lebih mi 90 tahun. Artinya, setiap 10 tahun tassiddi mi tau maccio. Begitu susahnya mendengarkan ceramah agama. Iya, ko tania pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Pasti monro ki okko bolata. Makanya kita hadir pada malam ini itu karena hidayah dari Allah. Itu yang kita syukuri. Alhamdulillah. Iya. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Terus insya Allah selanjutnya. Yang kita laksanakan pada malam ini, kita hadir pada malam ini, akkatata yang pertama adalah untuk mendoakan alena keluargata Munasifah. Ya. 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal dunia akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Iya. 40 orang yang mengatakan bahwa Munasifah adalah orang baik, maka dia akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah beliau orang baik? Ayo, Bu. Apakah beliau almarhumah Munasifah orang baik? Tau makanja? Masya Allah. Alhamdulillah. Yang kedua, malam ini kita hadir nasaba melo i massidekka keluarga, keluarga besarna Munasifah. Apa nang, Ustaz? Matu iya ko pura naki millau doang, masuk ni dos e. Engkani panadae. Iya ko dega panada jalangkote. Apa mi je tu beppana to matasiae. Iya ko tania jalangkote panada. Iya ko tania panada cantik manis. Iya ko tania cantik manis resoles. Yo nafsa se sikapro agar-agar. Agar-agar ini cocok. Bolu. Iya, iya, iya. Insya Allah, iya ko tanre tu jalangkote, tanre tu panadae. Setiap moto ki matu massempajang tangnga benni, maka di setiap itu pula diniatkan atau tidak, massolo to ya palanna ko ri alena almarhumah Munasyifa, alhamdulillah. Makanya tabe, biasa yo parengngerangi ya punna sarai makkadaka, iya ko pura takira-kira mate, tabe Pak Ibu. Iya ko pura takira-kira makkada iya ko melo ki matasia, 100 taung melo pole, akkibuaki 200 dos. Untuk apa 100 dos? Tapabokongi to lisu. Aja ki nangka tataro dos ko bolata aja, mawari bawang mi metu. Alengi, jamaah. Ale toi kameramengnge. Aja ki nangka taponre, kenapa? Iya ko napalisui, nanre anakna, nanre lakkainna, ko degaga lakkainna macio. Iyarega nalengi bali bolana. Setiap dia berbuat baik, maka setiap itu pula mendapatkan pahala alena almarhumah Munasyifa. Itulah tujuannya, Pak Ibu sidang jemaah dimuliakan Allah. Iya. Makanya Bunda, oh Besti, iya ko loki matasia, bawaki kompe-kompe. Iya. Tabukku-bukku lisu. Iya, deh. Awa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pas-pas tette asera. Makanya ro kapang wala siparengngerang Pak Ibu aja nak makkutana maka ditambahi pega tu, deh. Yang jelas melo nappaja. Intinya insya Allah, mudah-mudahan tuda-tudatta iwenniwi inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Oh, dijaji Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Karena niat kita ikhlas pada malam ini. Tinggalkan rumah. Ikhlas ingin mendengarkan nasihat agama. Apa gitu? Oh, ya melo di Mang MC Pu Imang. Iya. Lupa ini. Pamoni maike. Iya, Pak Ibu, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pada akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elo doangengngi alena silessuretta almarhumah Munasyifa. Insyaallah, mudah-mudahan kasirolongan nangka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole ko passesana kiburu. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Munasyifa. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Munasyifa ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae Puang. Puang, tapaloangi mi kiburuna almarhumah Munasyifa ya Allah. Tapabelai pole okko passesana kiburutta Puang. Tapancaji mi kasi kiburuna taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iya, benar. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.